Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah tena. Hallelujah. Amen. Amina. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kuwepo hapa siku ya leo. Ndashimye Imana kubwo kuba hano kuri uno munsi. Sina mambo mengi lakini nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya tamasha hili. Nta bintu byinshi mfise ariko ndashaka gushima Imana kubwa kino giteramo. Na sio tamasha lakini ni ibada na ni utukufu wa Mungu mwenyewe. Sini giteramo gusa ahubwo ni nk'ikoraniro ry'ubwiza bw'Imana. Haleluya. Jambo hili linampendeza Mungu kama nini? Ati ibi bintu birahimbara Imana. Biblia inasema, Biblia iravuga, tazama ni vema, ati raba ukuntu ari byiza, tena ni vizuri, ati kandi bibereye ndugu wakae pamoja tena kwa umoja. iyo abavukanyi babanye nyakubana, waimbaji wakae pamoja tena kwa umoja, abaririmbyi bakaba hamwe kandi mu bumwe. Kama kuna jambo ambalo linafurahisha Mungu ni kama hili. Ni haba hari ikintu gishobora kuba gihimbara Imana ni iki? Hatuwezi kuimba na huku hatupatani. Ntidushobora kuririmba mu gihe Imana atabusabane dufise. Hatuwezi kuimbia watu wengine na huku hatupendani. Ntidushobora kuririmbira abandi bantu kandi twebwe tudakundana ubwacu. Tumefanya jambo hili kwa sababu ya kuleta umoja. Twakoze kino gikorwa kubw'intumbero yo kuzana ubumwe, ili Mungu atukuzwe katikati ya waimbaji, kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro hagati mu baririmbyi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Lakini niseme neno moja kwa waimbaji wenyewe, naomba mnisikilize kabla sijaimba. Ndashaka kuvuga ikintu kimwe ku baririmbyi, munyumvirize ntararirimba. Hii ninachongea ni shida iliyopo miaka mingi, tangu hata mimi nimeanza kuimba nimeikuta. Kino kintu ni kintu kihari kimaze imyaka myinshi, ni ngorane nanje ubwanje nanje ndayisangaho. Waimbaji hawapendanagi siku zote. Abaririmbyi ntibakundana. Hawapendani hata kidogo. Ntibakundana na gato. Nilimwambia Sabasi nitaongea jambo hili, ikiwezekana livunjike leo liishe leo. Yarambwiye ati kino kintu ntegerezwa kukivuga, bishobotse iki kintu gikugweho uno munsi nyene. Tunataka tukiimba mbingu ziitike. Dushaka iyo turirimba ijuru ryitabire. Tukiimba Mungu asikie. Iyo turirimba Imana ivyumve. Tunataka tukiimba tuone wagonjwa wanapona. Dushaka turirimba tuone abagwayi bakira. Saa imefika. Isaha irageze. Nasema saa imefika. Navuze ngo isaha irageze. Saa imefika. Isaha irageze. Lazima Mungu aonekane. Ni ngombwa Imana iboneke igaragare. Lazima Mungu ajifunue katikati ya waimbaji. Ni ngombwa Imana ngo yigaragaze biciye mu baririmbyi. Tunataka upendo uwe ndio msingi wa waimbaji. Turashaka ngo urukundo ribe ishimikiro cyangwa ishingiro ry'abaririmbyi. Matengano na kuchukiana viishe leo kwenye hii madhabahu. Bici mice no kwankana biheru no munsi kwiki gicaniro. Unajua naongea kweli, na hii kweli mtaijua baada ya miguu yangu kuondoka hapa. Ndazi ko niko mvuga ukuri, ukuri mushobora kukumenya mirenge byanje bimaze kuva hano. Waimbaji hawainuki kwa sababu ya kutokupendana. Abaririmbyi igituma batazamuka nuko ubwabo badakundana. Hata mungeimba na dunia ibadilike, lakini hamtainuka popote kwa sababu hampendani. Naho mworirimba isi kajugumira, naho na hamwe muzogera mu gihe mudafitaniye urukundo. Sasa leo, rero uno munsi nasema leo, ndavuze ngo uno munsi ishe leo. Ndavuga ngo ivyo birangire. Tunataka kuona waimbaji kwa namna nyingine. Dushaka kuona abaririmbyi mu rundi rugezo. Waimbaji wenye hofu ya Mungu. Abaririmbyi bafise ugutinya Imana muri bo. Waimbaji wenye unyenyekevu kwa wachungaji wao. Abaririmbyi baca bugufi bakubaha abungere babo. Waimbaji wenye roho ya utii kwa viongozi wao. Abaririmbyi bafise impwemu yo guca bugufi
imbere y'abarongozi babo. Lazima ile roho ya matengano ivunjwe. Ni ngombwa ngo ya mpemu yo kwica ibice iyo ikurweho. Nasema hivi, mimi ni mgeni kutoka mbali. Aravuze ngo wewe n'umushitsi avuye kure. Lakini Bwana alinionyesha jambo hili. Ariko Imana yabinyeretse. Nilipokuja kwenye tuzo mwaka jana. Igihe yaza mu bintu vy'ama award cyangwa ubushimwe. Akaniambia niseme na ninyi waimbaji. Imana imubwira ngo aganiriza abaririmbyi b'abarundi. Msipovunja hiyo roho hamwezi kuinuka. Ati nimutakuraho iyo mpemu nta hantu namwe muzoshika. Siri ya kuinuka ni kupendana na kuwa na roho ya unyenyekevu. Ibanga ryo gushigwa hejuru no gukundana no kugira umutima wicisha bugufi. Biblia inasema, Biblia iravuga Mungu Imana hupinga wenye kiburi. Imana igwanya abubwibone abanyabwibone. Lakini atawapa wanyenyekevu neema. Ariko baciye bugufi izobagirira ubuntu. Burundi ndio nchi Uburundi nico gihugu iliyoleta waimbaji wazuri kule Tanzania kwetu. Uburundi nibwo bwajanye abaririmbyi beza muri Tanzania iwabo. Wale walikuwa refugees ndio walileta uamsho wa uimbaji kwetu. Abari impunzi nibo bajanye ikanguro ry'uburirimbyi mu gihugu cha Tanzania. Na wengi walitoka Rumonge pale ndio walileta uamsho kwetu. Abenshi bari bavuye mu Rumonge nibo bazanye ikanguro muri Tanzania. Na nikwambie walikuwa ni role models wangu kwa sababu walinisababisha nipende kuimba. Kandi nibo babaye icitegererezo ciwe kuko nibo batumye akunda kuririmba. Walikuwa wakiimba lazima Mungu ashuke. Igihe cyose baririmba ubushobozi bw'Imana bwaramanuka. Iko wapi ile roho ya uimbaji Burundi? None iyo mpemu yaroye he mu Burundi? Iko wapi ile sauti iliyomgusa Mungu wakati ule? Yajwi ryakora ku mutima w'Imana ico gihe. Nasema saa imefika. Igihe kirageze. Lazima Mungu aikumbuke Burundi. Ni ngombwa Imana yibuka Burundi. Lazima ile heshima irudi Burundi. Cyacubahiro gitegerezwa kugaruka mu Burundi. Lazima sanduku la Bwana lirudi hapa Burundi. Sanduku ry'Imana rigaruke mu gihugu ciza cy'u Burundi. Tunataka kuona waimbaji wameinuka kutoka Burundi. Dushaka kuona abaririmbyi bashigwa hejuru bavuye mu gihugu cy'u Burundi. Ebu achaneni na kuwa mkia na muwe vichwa kuanzia leo. Nimukabimirizo ahubwo ni mubi mitwe guhera kakanya. Acha kukubali kushindwa, jivike ujasiri. Nimureke kwemera kunanirwa, nimwitwe abo kunesha. Amjajua nyewe watu mnaimbaga mjui. Nimuramenya yuko mwebwe murabaririmbyi beza ntavyo muzi. Kuna nchi nyingine uimbaji huu mnaoimba ni neema. Hari ibindi bihugu kuno kuririmba kwa hano bwo bari nk'ubuntu bo babagiriye. Lakini ninyi mlijaliwa. Ariko mwebwe mwagiriye ubuntu. Basi itoshe kusema birakwiye kuvuga tunainuka hatua nyingine. Turashaka kuzamuka dushigwe ku rundi rugezo. Ngoja. Unajua Burundi sasa hii tukitafuta East Africa hapa. Murabizi yuko Burundi turiko turarondera East Africa. Huwezi kukuta mwimbaji superstar wa Burundi anasikika Tanzania, anasikika wapi? Hakuna. Nta muririmbyi yabaye rurangiranwa hano mu Burundi yumvikana mu gihugu cyo muri Tanzania nta uhari. Ebu mioyo yenu iwe na wivu iume. Reka imitima yanyu yumva gahinda ibabare. Waambieni saa imefika, lazima tuinuke. Muvuge ngo igihe kirageze kugira ngo natwe duhaguruke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Waimbaji wa Burundi nawapenda sana. Abaririmbyi b'Abarundi ndabakunda cyane. Nilimwambia Sabasi sitaki hata shilingi 10. Yarabwiye Sabasi ati sishaka n'amafaranga 10. Nataka nije niseme na waimbaji wenzangu. Ndashaka kuza nganiriza abaririmbyi bagenzi banyu. Hebu yale mafuta yaliyoko juu yangu. Ati kugira ngo kwagusigwa amafuta Imana ashize kuri jewe. Wacha Bwana ayaache Burundi. Wacha mafuta sigare mu Burundi. Wacha ile neema. Ati bwa buntu. Wacha tuiache Burundi. Haleluya, haleluya. Wacha kile kibali. Ati kwa kwemerwa. Bwana akinue Burundi. Imana igihagurutse mu Burundi. Alinue muimbaji mmoja Burundi. Imana ihagurutse abaririmbyi mu Burundi. Ajitukuze kwa waimbaji wa Burundi. Imana iheshe icyubahiro ku baririmbyi mu Burundi. Haleluya. Haleluya. Na nakwambia hivi. Ndashaka kukubwira ngo sijawahi kusema neno lolote. Sindigera mvuga ijambo na rimwe linalohusu ufalme wa Mungu. Icanye n'ivy'ubwami bw'Imana. Halafu lisifanyike. Hanyuma ngo ntiribe. Lazima lifanyike. Litegerezwa gushika. Lazima lifanyike. Litegerezwa gushika. Lazima wainuke. Ni ngombwa abaririmbyi b'Abarundi bashirwe hejuru.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ninyi watu wa Burundi, namwe bantu b'Abarundi, mnisikie vizuri, nimunyumvirize neza. jifunzeni kuwapenda watu wenu. Nimwige gukunda abantu banyu. Jifunzeni kupenda waimbaji wenu. Nimwige gukunda abaririmbyi banyu. Wasaidieni wainuke hapa walipo. Nimubashigikire, mubafashe bashigwe hejuru. Waambieni wainuke. Nimubafashe kugira ngo bashigwe hejuru. Lakini waimbaji, ariko baririmbyi, hebu jaribu kupunguza kiburi. Ukiimba wimbo mmoja unafanyiaga hivi hata mchungaji wako. Ati namwe baririmbyi mugabanye ubwibone, uririmba karirimbo kamwe ubwibone bukaduga. Acha kabisa. Reka. Shuka miguuni kwa Mungu. Nuche bugufi ku birenge by'Imana. Mwambie Mungu siwezi. Bwira Imana ati sinoshoboye. Mwambie Mungu niinue. Ati nushire hejuru. Mwambie Mungu niinue. Mana shira hejuru. Mungu atakuinua. Imani izogushira hejuru. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Nawashukuru sana. Ndabashimiye cyane. Hiki nilichosema ndo kimenileta. Ikimvuze nico cyanzanye. Lakini mwisho, ariko kandi nitamwambia Mungu achilie ile neema juu yangu. Ati ngiye no kubwira Imana irekure bwa buntu. Nitaomba na waimbaji. Turasengana n'abaririmbi. Ili kugira ile roho ya uimbaji iliyo ndani yangu, ya mpemu y'uburirimbyi iri muri je, yale mafuta Mungu amenipaka, ya mavuta Imana yasize, yaachwe kwenye nchi hii ya Burundi, asigare no muri kino gihugu cy'u Burundi. Nitaomba, ndaza gusenga, nitaomba nao, ndasengana n'abaririmbi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niwaulize waimbaji kabla sijaimba. Ati reka mbaza abaririmbyi ntaranaririmba. Hivi amjisikiaji vibaya ukienda kule Rwanda waimbaji sahi wameanza kusikika sana kwetu? Ati wewe ntiwiyumva nabi mu gihe abaririmbyi b'Abanyarwanda ubu bari kubarumvikana cyane muri Tanzania? Mlishakaa mkamuuliza Mungu kwa nini ninyi? Hanyuma kubera iki mutokwicara hasi ngo mwiyumvire ati kubera iki tweho? Mungu alinipa huo ufunuo mimi kama mwimbaji mwenzenu. Ati Imana yampaye ihishurirwa nk'umuririmbyi mugenzi wanyu. Rudini magotini kwa Bwana muulize. Subira ku birenge by'Imana. Muulizeni Mungu. Mubazima. Mlilieni Mungu. Muririra Imana. Mtafuteni Mungu. Murondere uhoraho. Mtainuka. Lazima mtainuka. Ni ngombwa muzoshigwa hejuru. Mungu arudishe lile wingu Burundi. Imana igarukane cya gicu cy'ubwiza ku Burundi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niwaombe wachungaji wa Burundi. Reka nsabe abungere b'Abarundi. Baba zangu, bavyeyi bacu, musipowaambia waimbaji ukweli, nimutabwira abaririmbyi ukuri, musipowaambia waache kiburi, nimutababwira ngo bareke ubwibone, hawatainuka. Waambieni ukweli hata kama watakasirika. Nimubabwire ukuri naho boshavura, hata kama wakichukia waambieni, naho bokwanka babwire. Mzazi mzuri hawezi kuacha mtoto wake akiangamia naye akicheka. Umuvyeyi mwiza ntashobora kwemera ko umwana wiwe agwa mu vyaga bibona. Muwakemee hata kama wakichukia. Nimubakankamire n'igihe bovyanga. Mimi nilikemewa sana na wachungaji. Ati nawe yarakankamiwe cyane na bunge. Sijawahi kukasirika. Ati ntarigera shavura. Hata kama niliumia lakini sijakasirika. Ati naho yobabara ntarashavura. Ndio maana neema hii imekaa mpaka leo. Niyo mpamvu bwabo bukimuriko gushika. Waambieni ukweli watoto wenu. Nimubwire ukuri abana babo. Waambieni warudi kwenye miguu ya Mungu. Babwire basubire ku birenge by'Uhoraho. Waambieni wawe na unyenyekevu tu. Babwire bagire muca bugufi, Imana atawakumbuka, izobibuka. Asanteni sana. Murakoze cyane. Amen. Haleluya. Amen. Unajua nikianza kuimba hapa tutafanya vurugu. Ati mge twatangura kuririmba ibintu byokononekara. Nilikuwa naomba kwa heshima kubwa. Ati nagira nsabe mu cyubahiro cyinshi. Sisi tukiwa na tamasha la namna hii, ati twebwe iyo tugize igiteramo kingana nkuku, viongozi wetu wa serikali wanakuwepo. Ati bamwe mu ndongozi z'igihugu baba bahari. Pasipo maono, ati atayerekwa, taifa huangamia, igihugu kirononekara. Viongozi wetu wa serikali wanakuwepo. Ati ni ngombwa yuko abarongozi bo mu ntwaro baba nabo bahari. Tunaomba kwa unyenyekevu, mimi niwaombe. Ati turasavye rero mu guca bugufi. Niwaombe mabishop walioko hapa. Turasavye ababishop bari hano. Niombe wachungaji walioko hapa. Turasavye abapastori bari hano. Niombe viongozi waheshimiwa wa serikali ya Burundi. Turasavye indongozi zo mu gihugu ziri hano. Walioko katika ili tamasha hapa. Bari muri kino giteramo. Kwa heshima kubwa na wasihi.
mu cyubahiro cyinshi ndabinginze wakiinuka watoto wenu abana banyu nibahaguruka taifa lenu limeinuka igihugu cyanyu kizoba gishizwe hejuru tutakwenda sahi kuombea waimbaji turaza kuganira n'abaririmbyi kisha ariko ndo niimbe acharirimba Bwana Yesu asifiwe amen sitaimba nataka kuomba kwanza na waimbaji okay ashaka abanze asengera abaririmbyi afatikanije n'abungere n'ababishop hamwe n'indongozi z'igihugu zoba ziri hano hanyuma charirimba kwa hiyo ningewaomba waimbaji wote tupande hapa mbele ati abaririmbyi bose muduge hano imbere naomba wale viongozi wa serikali waheshimiwa muje hapa kwa ajili ya zamu ya watoto wenu ati hamwe n'indongozi hamwe n'abungere n'ababishopu namwe muze hano imbere najua sistahili kuwaita viongozi wa serikali ati ndabizi yuko ntari imbereye kubahamagara ninyi ndio mlioshikilia hatima ya waimbaji wenu ati ariko ni mwebwe mshobora gushigitira abaririmbyi banyu ni wasihi sana mje hapa mbele ati ndabinginze mushike hano imbere kisha tuombe pamoja ati hanyuma dusenge kijito cha utakaso ni damu ya Yesu Bwana ana weza kunipa wokovu kijito cha utakaso ni damu ya Yesu Bwana ana weza kunipa wokovu imba kijito cha utakaso
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Asante Bwana. Asante Oh, Yesu. haleluya Jehova. Hallelujah. Nikuombe baba askofu. Tugusabe mwongere. Wewe kwetu ni baba. Uri umuvyeyi kuri twebwe. Na sisi ni waimbaji, ni watoto wako. Natwe abaririmbyi turi abana bawe. Biblia inasema, Biblia iravuga ngo kinywa cha kuhani kinafungua mbingu. akanwa k'umuherezi kugurura ijuru. Pengine hata hatakuwa na unyenyekevu mbele yenu. Birashoboka hari igihe tutagize no guca bugufi mbele Pengine yenu. tumekuwa na kiburi mbele yenu. Hari igihe dushobora kuba twagize ubwirate Hata imbere mlipotuambia yenu. hatukuweza kuwasikia. Hari igihe mwatubwiye ntitwabumva. Wakati mwingine tumetenda jeuri. Hari ikindi gihe twagaragaye nk'abagararizi. Mbele yenu hatukuonyesha unyenyekevu. Imbere yanyu ntitwagaragaje imwe mu Nikusihi guca kama bugufi. baba. Turakwingize nk'umubyeyi. Nakusihi Turakwingize nk'umubyeyi. utufungue. Udusengere. Utufungue. Udusengere tubohoke. Utufungulie milango. Utwugururize imiryango Sema y'ijuru. neno na sisi tupate kuinuka. Iri jambo uvuze kugira ngo natwe dushigwe hejuru. Unayo mamlaka ya mbingu. Turazi yuko ufise Ukifunga ubushobozi duniani bw'ijuru. Iyo wugaye mu isi na mbinguni vimefungwa. no mu ijuru biba byugawe. Ukitufungulia duniani Ariko wuguruye mu isi na mbingu zitatufungulia. n'ijuru riratwugururira. Nikusi baba yangu. Turakwinginze mubyeyi. Nikusi kwa niaba ya waimbaji hao. Turakwinginze. Nakusi kwa ajili ya waimbaji hao. Turakwinginze kubw'ababaririmbyi. Wafungulie. Ubasengere buguru. Wafungulie milango. Basengere buguru. Wafungulie mbingu. Ijuru Sema neno. gira icyo uvuze. Sema neno. Gira icyo uvuze. Sema neno. Data uri mwijuru, mu izina rya Yesu turaciye bugufi imbere yawe Mana. Data tuje imbere yawe, turagusabye. Amina, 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 amina. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Imbabazi zawe, imbabazi zawe, imbabazi zawe, imbabazi zawe, imbabazi zawe, imbabazi zawe. Hallelujah. Re o ra ri ba ra re koria basakaria. Rabi rabate korobo hai. Turakwingize Mana. Izina rya Yesu Kristo turagusabye ngo y'amaraso amanuke, ngo yose Mwami buri muririmbyi wese muri iki giterane. Reka muntu wese Mwami akeneye imbabazi zawe muri kano kanya ahure nazo. Reka ubushobozi bwawe bumanuke, reka amavuta yawe amanuke, reka ukwera kwawe kumanuke, reka ubukuru bwawe bugaragare Mwami. Izina ryawe rihabwe icyubahiro mu ndirimbo z'abana bacu. Mu izina rya Yesu ubababarire Mwami ikintu cyose kitagaragaye neza mu nyonga zawe. Mwami turakwinginze muri kino gikorane bavuze ngo ni itara ry'umuririmbyi. Turagusabye ngo umuco wawe wake mu izina rya Yesu. Data turakwinginze, imbabazi zawe turazibasabiye aho bagararije hose, aho bagendeye mu byaha bitandukanye. Umunsi Mwami biboneke muri uno mwanya Mwami. Alira basarabandere gloria.
reka imbabazi zawe mwami zibeho mu izina rya Yesu. Abavyeyi babo mwana turabasabiye amavuta ava kuri wewe, turabasabiye ubwenge, turabasabiye umugisha, turabasabiye gukomera, ubwiza bwawe bubane nabo aho bazohagarara hose mwami, ntabaribo ariko bagaragaza icyubahiro cyawe. Nawe wihesha icyubahiro mu gukiza indwara, mu kubohora ababoshwe. Haleluya. Indirimbo zawe nizavuga, abadayimoni bahunge, indwara zihunge, maze mwami bimenyekane, isi yose ize yumve mwami amajwi y'abana bawe asamirana avuga ubukuru n'ubukomera kwawe. Turagushimiye, reka mwami bagume hafi. Iki kiburi mwami cyavuzwe, izi mpemu bizitera ubwibone turazikankamiye mu izina rya Yesu. Haleluya. Reka mwami izina ryawe rihabwe icyubahiro. Urakoze nyaguhora ku ngoma, turagushimiye ku bihe byiza nk'ibuduhaye, turagushimiye ku ntumwa yawe mwami Rose Muhano wakuye mu gihugu cya Tanzania, azanye ubutumwa bwiza nk'ubu kugira mwami aburire abakozi bawe, abaririmbyi, ababurire, ababwire yuko uri Imana igwanya ubwibone, uri Imana yera igomba igitinyiro cyayo ko kiba mu ngoro yayo. Urakoze, turagushimiye. Ishengero ryose mwami turahurije hamwe umutima n'inama, turagukomeye amashyi menshi, turakuvugirije impundu, turagushyize hejuru mu izina rya Yesu, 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 mu izina rya Yesu Kristo umunyanazareti. Oh, haleluya, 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 haleluya. Izina rimwe twahawe munsi y'ijuru, hari amazina menshi y'abanyacyubahiro, hari n'ibindi byinshi byitwa Imana ariko atari zo, ariko duhagaze hano dushingira intahe yuko izina twahawe ryo gukirizwamo ari irya Yesu Kristo ryonyine. Mu izina ryiwe rero turongeye turagukomeye amashyi, turagushimiye ko wumvise gusenga kwawe. Izina ryawe rihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo. Amina, amina, amina.